Ya jar ulun, ulun ada tatamu urang. Orang ini handak sarak, dua laki bini, tulakan ke pengadilan agama sama-sama. Mulai rumah dah baniat inya nih, pacang artinya hari ini ketuk palu. Nya laki nyupir. Hari itu tuh, terakhir ketuk palu tuh, asalnya kan inya bapisah rumah kaya itu nah. Terakhir ketika handak cerai hari itu ketuk palu, nya laki ini manyupirakan, nya bini duduk di higa. Nya masih anu, nya barambangan haja semalam tu kan, barambangan haja, belum diputus lagi cerainya. Berarti masih dua laki bini kan? Masih dua laki bini. Tulakan inya ni bemobil, nya laki manyupir. Sampai di halaman kantor pengadilan, nya laki itu bagus banar baucap. Dek, jar nya laki, abang minta maaf lahir batin. Abang minta maaf selama abang berumah tangga dengan adek, mungkin ada kesalahan, ada kekhilafan, dan pastinya banyak. Mungkin nafkah abang kurang, mungkin perlakuan abang tidak baik sama adek. Abang minta maaf lahir batin. Apa jawaban nya bini? Iya bang, sama-sama. Adek pun pasti banyak salah. Adek pun pasti banyak kekeliruan. Adek pun pasti banyak hal-hal yang kurang adab dengan abang. Adek minta maaf juga ya, lahir batin. Sama-sama bemaafan. Akhirnya nya laki mencium jidat nya bini. Dicium di sini. Dicium pipi bininya, kiri kanan. Bininya pun membalas, mencium jidat, besalaman, bulak-balik. Turunan sama-sama. Diketok di pengadilan agama, jatuh talak satu. Han, bagusnya bacacaraian nang kaya itu. Bagus kada? Bagus. Artinya tidak ada dendam di antara mereka berdua. Kadada lagi, nah, artinya hari ini putus, habis, selesai. Laki kada pacang maurusi kehidupan bini, bini kada mausik lagi kehidupan laki. Bagusnya orang kaya itu batatalakan. Han, ulun ada tatamu nitu. Dengan mata kapala ulun, ulun melihat. Di mana? Di YouTube. Sirril Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه، نفعنا به بعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Dosa-dosa besar yang ke-14 yaitu makan harta anak yatim. Makan harta anak yatim merupakan salah satu dosa nang ganal. Ini bisa terjadi di antaranya seperti yang banyak dicontohkan di Indosiar. Ada bibinian mati laki, lalu bibinian tadi batinggal anak. Anaknya nih halus, belum balik. Arti anak yatim itu kan belum balik. Anak yatim itu belum balik. Mun sudah balik tuh lain anak yatim. Jadi ngatakan definisi anak yatim itu belum balik. Kadada beisi abah atau kadada beisi uma inya, umurnya pun belum balik, itu anak yatim. Kalau sudah nang kakaya kita nih, biar mati abah mati uma, kada kawa lagi dipadahkan anak yatim. Nang tuha-tuha, nah, aku yatim juga, yatim piatu lagi, ja baabah dada, uma dada, jar. Itu lain anak yatim, tu ngarannya tuha yatim. Ada bibini mati laki, kemudian batinggal anak halus. Nah, tapi abahnya nang mati ini batinggal warisan yang cukup banyak. Dalam ilmu warisan itu kan anak ni pasti dapat. Anak dapat, bini dapat. Lah tiba-tiba bininya ini habis masa iddah kawin lagi lawan lalaki lain. Dalam hal ketika lalaki ini mangawini si bibini umanya anak yatim tu tadi, harta si yatim belum dibagi. Pas tagabung di situ. Akhirnya napa ada laki nang dudi ini bisa mamakan harta si anak yatim. Nah, ini nang karancakan terjadi. Karancakan terjadi seperti itu. Nah, maka dari itu, bila bibinian mati laki lalu kemudian handak kawin lagi, harta warisan itu secepatnya dibagi. Ni jatah bini, ni jatah anak si yatim ngini nah. Nang mana jatah si yatim ni diunjuk lawan nang amanah untuk mamingkuti. Jaka orang-orang sugih itu ada baisi napa? Anu, pengacara. Wah, orang-orang sugih itu biasanya ada baisi pengacara, ada ditulis nih pembagian warisannya, ada akta notarisnya. Diunjuk lawan pengacara. Sampai kina si yatim ini sudah masanya bisa inya paham dengan urusan duit dan urusan usaha, hanyar diunjuk duit inya tadi. Sementara itu pengacara mamingkutiakan. Nah, tujuannya bila warisan tu sudah dikeluarkan, supaya jangan sampai di rumah itu ada lagi harta anak yatim. Jadi mun umanya handak balaki, aman. Aman nang kaya itu, dangarakan binian ai. Jangan sing handak laki-laki haja, hati-hati pian. Kalau laki dudi ni mambulalas kalakuan. Laki nang bahari bagus, laki nang dudi ni mambulalas banar kalakuan. Mahabiskan nang ada. Nah, ini nang camuhnya nih. Lalu akhirnya tamakan harta anak yatim. Wal iyadzu billahi min dzalik. Kiaslah lagi nang lain-lainnya. Ada jua urang artinya makan harta anak yatim tu dengan cara maakalani si yatim. Ada haja jua. Si yatim ini ditipunya. Si yatim ini ditipunya, akhirnya harta inya tu habis dikarik oleh orang-orang nang kada batanggung jawab tadi. Orang nang kawa maharagu anak yatim itu dikabarkan oleh baginda Nabi, "Ana wa kafilul yatim kahatain." Aku, jar Nabi, dengan orang nang maharagu anak yatim seperti ini. Artinya parak kedudukannya di dalam sorga. Nah, asal kawa maharagu bujur-bujur. Ya, kadang-kadang anak yatim ni mauji jua lawan nang maharagu. Macal kalakuannya, nakal. Ini tujuannya untuk menguji kesabaran nang maharagu. Kenapa anak yatim ni diistimewakan banar? Nah, karena inya ni perlu kasih sayang. Inya ni perlu kasih sayang, perlu diperhatikan, jangan sampai diterlantarkan. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau anak yatim. Umur 2 bulan abah sudah wafat. Ketika Nabi 2 bulan dalam parut, abah sudah wafat. Lahir kada melihat abah. 6 tahun mama wafat, diharagu oleh kai. 8 tahun umur Nabi, kai wafat, disambung oleh paman, oleh Sayyiduna Abu Talib. Rasulullah yatim. Nah, sehingga dengan yang dialami oleh baginda Nabi itu menjadi suatu ukuran sekira-kira kemudian anak yatim itu diperhatikan. Karena uyuh, kadada pang sebenarnya kakanak tu nah handak jadi yatim. Cuma ngaran takdir nang menentukan, akhirnya inya jadi anak yatim. Jadi dosa besar yang ke-14, makan harta anak yatim. Yang ke-15, durhaka pada ibu bapak. Durhaka pada ibu bapak, durhaka lawan kuitan. Rancak sudah ulun buliki, ulun sampaikan di mana-mana, di akhir zaman paling banyak kakanakan nang wani lawan kuitan. Fitnah akhir zaman di antaranya anak banyak nang katulahan wan kuitan. Ini fitnah akhir zaman. Nah, sampai-sampai ada guru kita tu nang bapandir kaini, "Mun ikam, jar sidin, kawin di akhir zaman ini, mun kawa kada baanak, dusah gin baanak. Kalaupun harus baanak jua, jangan banyak." Kenapa? Yang paling kita khawatirkan adalah pendidikan anak-anak kita. Kita bisi anak banyak, sedangkan ini zaman-zaman rusak. Kawalah kira-kira kita mendidik dengan pendidikan nang ekstra disiplin ilmu agama? Wallahu a'lam. Apalagi dasar mulai kuitannya tambuk bedahulu kalakuan. Makinnya ai kayapa anak handak baik. Lingkar lingkor kaya hadangan, sembahyang kada. Kayapa anak handak sembahyang, kuitannya aja kada sembahyang. Kayapa anak handak puasa, kuitannya haja ari siang cakup-cakup bemamakan. Napa handak puasa? Ini fitnah akhir zaman, fitnah akhir zaman. Mun kawa haja sidin kada baanak, dosa gin baanak. Mun pacang baanak jua, jangan banyak. Jadi pas haja kita mendukung program pemerintah tu dua anak lebih baik. Didukung haja itu. Soalnya ni akhir zaman pang. Lain nang kaya bahari urang anak 15, 10, 27 anak. Kada papa ai, tapi zaman baik-baik bahari. Wahini heh, zaman nyanyuk berataan. Anak-anak kita tu IQ-nya lebih canggih, lebih modern daripada kita-kita nang tuha. Inya hanyar lahir tahu dah di HP. Kita nang tuha-tuha ada nang kada tahu di HP. Nah, itu kakanakan kita wahini. Sehingga dari HP sini inya belajar macam-macam nang dipelajarinya di HP. Ada nang pina wani wan kuitan, turutinya. Ada nang pina handak bakalahi haja, diturutinya. Itu kakanakan kita. Nah, kembali ke sini tadi, jadi durhaka pada ibu bapak, dosa besar. Dan survei dari guru kita membuktikan bahwa nang paling banyak katulahan lawan kuitan itu dari jenis laki-laki. Nang paling banyak wani lawan kuitan dari jenis laki-laki. Pabila lalakian ini wani lawan kuitan, ketika inya sudah baisi bini. Dulu lagi bujang, paasian. Dulu lagi bujang, manurut banar lawan kuitan. Eh, pas imbah kawin, tabagi. Kada nurut lagi lawan kuitan, lebih nurut lawan bini. Lebih nurut lawan bini. Dan ini survei membuktikan 80% lalakian imbah kawin wani lawan kuitan. Han. Nah, makanya kita bemajelisan nang kaya ini supaya sadar. Pian-pian nang beisi bini, jangan talalu malawanakan bini. Pian ada bisi kuitan, lalakian ai. Pian wajib berbakti dengan orang tua pian, dan pian pun wajib menyayangi dan memanjakan bini pian. Tapi antara kedua belah pihak ini jangan sampai terjadi gesekan. Kaya apa caranya menjaga supaya kita tetap bakti dengan kuitan, tetap sayang lawan bini? Jangan sampai gara-gara sayang lawan bini, lawan kuitan katulahan. Jangan sampai gara-gara artinya handak malawankan salah satu, akhirnya salah satu dirugikan. Jangan. Kita ni andaknya di tengah-tengah. Makanya lalakian ini akalnya tabanyak pada bibini. Bisa-bisa kita menengahi. Jangan sampai terjadi hal-hal nang kada nyaman. Dan ini kenyataan nang berbicara. Kita rancak menemukan di mana anak lalaki kada lagi maharagu lawan kuitannya. Bini haja diurusi. Iya, nyam bini jua otak sama. Nyam bini kada mendukung. Urang tu saurang jadi bini, saurang nang maingatakan laki. Ni nah yang kawajiban pian yang ai lawan mama, lawan abah pian tu diparhatiakan nah, sidin bayar ngini, sidin bayar nginto. Kaya itu jadi bini. Ini kada pang, bini tahu mangkop barataan. ATM di tangan bini, duit di tangan bini, barataan cek di tangan bini, nota di tangan bini, habis bini barataan. Akhirnya handak bari duit ka kuitan mana? Bini pamalar ha pulang. Ayo. Ayo lalakian, dipikirakan lalakian nih. Nah, berarti nganga-nganga aja. Pikirakan nang sudah babini nih. Bini itu di bawah kita. Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Lalakian inilah nang memimpin bibinian, jangan sampai bini kita nang menjajah kita. Kalau pian dijajah oleh bini, itu kada merdeka ngarannya. Kita tampakkan kepemimpinan kita di rumah tangga tuh, bahwa aku nih seorang pemimpin, bini nih nang dipimpin. Kalau bini melenceng dari jalur agama, karasi, tegasi. Oh, bini pina wani handak malawan kuitan sorang, cariakan pang jalan tengah, sakira-kira minantu lawan mintuha kada bagesek. Kaya itu, cariakan jalan tengahnya. Nah, lain halnya mun bini ni dasar liwar waninya, dah tahu hadapan sorang, tatap kuitan sorang digintaknya. Dum, hantaki batis hadapan sorang, mahantaki kuitan sorang. Apalagi bini wani manguracak lawan mintuha. Wah, minantu manguracak, wah, manguracak muha mintuha. Tatangis mintuha. Nah, itu jangan dipertahankan. Tinggalakan ranai, binian kada saikong. Kawin baasa. Bapa baharagu nang katuju ngacak mintuha ngintu. Saurang ada ja waninya mangacak mintuha, makin saurang kadada pang. Saku mintuha diambilkannya kayu babangkih. Nah, dintu. Jadi ini harus ada kesadaran masing-masing lah. Lalakian wajib inya manapakahi bininya, manyayangi bininya. Si bini ini wajib pulang mandukung lakinya sakira babakti wan kuitannya. Kaya itu bibinian eh. Dangar ka talinga. Wan laki itu jangan pina nang saurang paiyanya lawan laki. Laki itu didukung babakti lawan kuitan. Sudahkah, Yang, listrik mama dibayari? Sudahkah, Yang, PDAM mama dibayari? Sudahkah wifi mama dibayari? Sudahkah, sudahkah, sudahkah? Tu bini maingatakan. Apalagi bibinian ai duit misalnya lawan pian, diingatakan bujur. Kaya itu. Saurang nang mingkuti duit tuh, kaya itu urang. Nah, makanya ulun mambari saran tuh kaya itu ja pang, mambari saran. Mun kawa lalakian ai, duit tuh jangan pang bini barataan mamingkuti. Jangan, jangan bini barataan. Harus ada, harus ada kita sebagai laki, kita sebagai laki, anu, apa ngarannya? Hadang hulu nah. Harus ada kita sebagai laki mamingkuti duit. Jangan sampai artinya kita sebagai laki udah lalu duit di tangan. Jangan, jangan kaya itu. Ngalih kena kita handak bababari itu ngalih. Apalagi tahu pada bini pamalar. Eh, jangan dituyuk ka situ. Ditumpuk duit ka situ. Palarakannya napa ada. Nah, kawan napa-napa lagi saurang. Jadi bibinian tuh harus paham-paham lawan laki. Nya ada bibinian ai, bibinian tuh mamamai lawan laki ketika lakinya handak mambari kuitannya duit. Ada. Mana tulak? Jar. Mana laki? Pandir ja kaya patir hadapan laki. Kada layak bibinian tuh nyaring bapandir hadapan laki. Kada layak bibinian bapandir di hadapan laki. Bahkan itu sudah masuk kategori dosa. Nyaring bahasa di hadapan laki. Mangancang di hadapan laki. Seakan-akan kaya orang kada baadab lagi di hadapan laki. Dangari binian eh. Oh. Nang aja nih, nek. Eh, dangari bujur-bujur. Han. Dangar ai jar. Dangar ai sini, dangar ai. Bulik, Bang. Ya, mudahan kawa maamalakan kaya itu nah. Jangan masuk talinga kanan, kaluar talinga kiri. Lemah lembut pandir lawan laki. Ini kada. Nah, mana? Aku jarnya laki handak wadah mama. Mapa? Maatari mama duit, tuh sudah bayar listrik, PDAM, macam-macam bayar. Ah, dosa, dosa. Kita gin di rumah banyak kaparluan, bapa babari mama. Suruh mama bacari sorang situ, ganalnya awak. Demari tuha kada baakal. Bibini nang kaya ini. Heh, ada pintar lalu-lalu. Nah, ini nang bahaya jauh, jauh wong Jawa, wong Jawa bilang apa? Hah? Swarga nonot neraka katut. Nah, nggih napa mboten? Nggih. Hati-hati, surga neraka istri pun bisa umpat. Suami istri bisa umpat, hati-hati. Kanapa laki ja masuk naraka ja? Nya bini pang kaitu. Pas laki maasi lawan bini, "Yuha yang ai, aku kada mambarii umaku duit." Terlantar mamanya gara-gara bininya. Pas badudua masuk naraka. Hen, napa? Makanya jangan kaya kaitu, jangan. Lah, lawan kuitan paasian, paasian, bujur-bujur lawan kuitan tu. Kesuksesan kita ada pada orang tua kita. Kesuksesan kita ada pada orang tua kita. Handak jadi apapun, usaha kita apapun, handak salamat dunia, handak salamat akhirat, kuncinya di kuitan. Silahkan pian cek siapapun orang nang bahasil di muka bumi ini, sampai ke akhiratnya, latar belakang mereka bakti lawan orang tua. Tuan gurunya kah, pengusahanya kah, pejabat pemerintahnya kah, nang bahasil-bahasil tuh, nang selamat inya dalam menjalani kehidupan, itu orang-orang nang bebakti lawan kuitan. Saking keberkahan bakti lawan kuitan tuh luar biasa lah. Nah, makanya selama kuitan kita itu hidup, itu karomat. Karomat kada gegempangan. Walau badai menghadang kita di tangah jalan, rintangan nang ganal menghadangi kita di tangah jalan, tapi dua orang tua kita masih hidup, masih nyaman. Masih nyaman. Ada tempat curhat, ada tempat minta doa, dan itu cepat dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Han? Cepat dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Barakat orang tua kita. Kalau sudah orang tua kadada lagi, nah ini lapah. Mun kuitan kadada lagi, marasa maka tahu pian. Lagi mama hidup nyaman, lagi abah hidup nyaman, abah mati, mama mati, marasa tuh. Marasa, marasa bujur. Nah, makanya tampulu kuitan tuh masih hidup, sayangi sidin. Jangan sampai penyesalan itu datang bertubi-tubi imbah kuitan sudah wafat. Dan ulun banyak menyaksikan orang-orang yang sudah mati mamanya, hanyar wayah ini inya menyesal. Banyak. Lagi mamanya hidup, wani lawan mamanya. Lagi mamanya hidup tuh bahkan inya mendoakan mudahan umanya capat mati. Pas mamanya mati, hanyar terjadi penyesalan. Itu wayah ini. Ulun menyaksikan dengan mata kepala ulun. Nya memang pang lah, sesuatu tuh kalau sudah tiada hanyar tarasa. Ya lah. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Oh ya. Pas kuitan dada lagi, hanyar marasa barat tak. Lagi kuitan ada, iya haja pang. Pina nang asa kada baharga kuitan. Imbah kuitan wafat, hanyar marasa betapa berharganya kuitan ada di sisi kita. Makanya ayo nang kuitannya masih hidup disayangi. Mama abahnya masih hidup, ayo berbakti. Baik-baik lawan kuitan tuh berbakti. Dan ingatakan supaya kita jangan katulahan wan kuitan. Dosa katulahan lawan kuitan itu tidak hanya dibalas di akhirat, tapi dosa katulahan lawan kuitan dibalas di dunia ini jua. Bila saurang suah manampar kuitan, kaina hadangi ha, anak pian manampar pian jua. Batatamparan sampai hari kiamat. Anak ni suah manampar abahnya, kaina bila inya baanak, anaknya manampar inya pulang. Kaina anaknya ngini baanak, anaknya nampar ni pulang. Batatamparan. Karena putingnya dahulu inya wani wan kuitannya. Nah, maka dari itu, ayo kita sadari baik-baik, segera kembali, segera kembali ke jalan Allah, wabil walidaini ihsana, dengan kedua orang tua hendaklah berbuat baik. Selalu dan selalu kita mendoakan kuitan. Jangan tatinggal sehari Rabbighfirli wali walidayya itu jangan tatinggal. Kalau kawa lima kali bulik Rabbighfirli wali walidayanya. Antara adzan lawan iqamat tu disuruh banar, "Rabbighfirli waliwalidayya, rabbighfirli waliwalidayya, rabbighfirli waliwalidayya, rabbighfirli waliwalidayya, rabbighfirli waliwalidayya, warhamhuma kama rabbayani shaghira." Antara adzan wan qomat jangan tatinggal baca ngintu, supaya kita dicatat sebagai anak nang berbakti dan diulahakan Tuhan, insya Allah rajaki mengalir dengan derasnya. Yang ke-16, dosa besar, dusta atas Rasulullah. Badusta atas nama Nabi. Nah, ini ancamannya ni naraka. "Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar," jar Nabi. Siapa nang badusta atas nama aku, maka berarti inya mamboking kursi dalam naraka. Siapa nang bisa badusta atas nama Nabi Muhammad? Samuaan bisa. Samuaan bisa. Niatnya itu macam-macam. Ada niatnya supaya nyaman mencari dunia. Ada niatnya supaya naik popularitasnya. Ada niatnya supaya inya dihormati dan disanjung oleh orang lain. Lalu inya berdusta atas nama Nabi. Ulun berikan contoh. Ada orang bapandir kepada orang lain, bapadah kisah inya ni tamimpi Nabi Muhammad. Bapadah kisah tamimpi Nabi Muhammad. Ujar inya nih, "Oi buhannya, demi Allah, aku malam tadi bermimpi bertemu Nabi Muhammad. Aku dikatakan oleh Nabi, ditunjuk oleh Nabi sebagai guru kalian. Kalau kalian ingin selamat, ikutilah aku. Karena aku sudah dapat mandat khusus dari Nabi Muhammad." Padahal kadada tamimpi, cuma mangaradau. Ini ngarannya menjual nama Nabi. Ini termasuk dosa besar. Nang kadada tamimpi, bapadah tamimpi. Apalagi bapadah, "Aku baikung tadapat Nabi. Aku malihat bujur lawan Nabi Muhammad." Urang parcaya, padahal inya ni badusta. Berarti badusta atas nama Nabi. Ganal dosanya ngini. Atau inya ni badusta, nang kada hadis Nabi, dipadahkannya hadis Nabi. Sama toh? Sama. Nah, makanya kita nih harus jeli. Ini nang bisa kana kaya ini orang penceramah pang. Tuan guru, orang alim, bisa artinya menyampaiakan, "Nang ini hadis Nabi," jar, padahal lain. Nah, ini ngarannya badusta atas nama Nabi. Atau nama Rasulullah nang dibawa-bawa, napa kah lagi? Demi mendapatkan duit misalnya. Demi mendapatkan jabatan. Napa kah? Badusta atas nama Nabi. Ya, termasuk kaya jua mangaku-ngaku katurunan Nabi. Mangaku-ngaku katurunan Nabi, tapi kada bujur katurunan Nabi. Itu badusta jua ngarannya. Badusta jua. Aku ni buhannya Habib. Aku ni buhannya Habib. Ha. Aku ni buhannya Syarifah. Padahal lain. Palsu. Palsu. Memang pang nilai plus kan. Orang keturunan Nabi itu nilai plus. Beda dengan kita. Kita ni darah daging siapa? Kalau mereka jelas darah daging Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulia. Nah, lalu ada ai ngarannya kemuliaan ini luar biasa, lalu ada ai nang mangaku-ngaku. Akhirnya mengaku jadi Habib, mengaku jadi Ipah, tapi palsu. Berdusta jua ngarannya. Memadahkan saurang katurunan Nabi, padahal lain katurunan Nabi. Nah, berdusta. Bahari ada kisahnya, bahari. Bahari bangat, zaman siapakah? Di kampung itu ada syarifah asli, cuma miskin. Kemudian ada jua di kampung itu urang nang mangaku-ngaku syarifah. Mangaku-ngaku syarifah. Akhirnya datang ke wadah raja, ke wadah raja. Lalu orang ini kemudian menghasut kepada raja, artinya itu nah bibini nang di sana itu, nang rancak didatangi orang, itu lain syarifah. Nang asli tadi dipitnah oleh nang palsu. Nang palsu ni mangaku bujur, nang bujur tu padahkannya palsu. Akhirnya orang lain tamakan dengan pandir si palsu ini mahasut, tidak akan disentuh oleh binatang buas. Akhirnya di cerita tersebut, Syarifah nang asli ini tadi dimasukakan singa nang rahat kalaparan. Singa lapar kaya apa pian? Bentesnya tu pang. Masuk singa nang kalaparan, ngaum, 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 masuk. Singa ni mamaraki Ibu Ipah tu tadi. Nah, jar singa. Mencium-cium. Diciuminya, dikulilinginya si Ipah tadi. Mamakan kada. Mustahil singa lagi lapar tadapat manusia nang kaya itu kada mamakan, mustahil. Nah, baparak. Bejauh singanya. Imbah tuntung mencium-cium. Nah, jar raja. Nini, napa kisah nih? Mana nang palsu tadi, jar raja. Nang mahasut tadi, tangkap. Akhirnya tangkap urang. Babaya ditangkap, buat urang dalam penjara. Singa mamaraki, ngam, tungamnya. Langsung dimakannya. Hai pian, urang bujuran asli lawan kada asli balain. Nah, nda mau pang disasamaakan. Pernah ulun dapat cerita, apa namanya, dari guru ulun, ada habaib kita di Kalimantan Selatan sini, nang artinya mun bajalan di situ tu urang karancakan patuk tadung, batis ni dipatuk ular. Tapi si Habib ni tadi wani lalu jalan situ, wani lalu jalan situ. Jar urang lah kobi pe patuk tadung. Ternyata baya sidin lalu napa? Tadung tu ada, ular tu ada, tapi da wani mamatuk. Nah, eta urang Habib bujur. Da wani pang binatang buas manggatuk. Nah, coba mun kita lalu habis bawisa batis. Nah, kaya itu kelebihan daripada beliau-beliau itulah. Mun kita dasar kada Habib, baapa bapadah Habib? Mun kita dasar kada katurunan Nabi, baapa bapadah katurunan Nabi? Malah lain ha. Kawa haja toh lagi kita mencari kemuliaan dari jalan nang lain, bukan maambil jalan itu, bukan mangaku-ngaku itu toh. Jar Abah Guru Danau napa, bila handak mulia tu jar sidin jangan mainjam bigi palir urang. Pakai bigi palir sorang, jangan mainjam bigi palir urang. Itu bahasa Abah Guru Danau lah. Nah, itu bahasa sidin. Bujur. Mun handak mulia tu jangan minjam bigi palir urang. Pasang bigi palir sorang. Ini ampunku. Nah, ini produkku, kaya itu. Jangan urang jar sidin nang dijual. Nah, kada bamudal lalu urang nang dijual. Nya banyak pang wahini nang kaya itu tu. Kaya apa, kaya apa kah? Lalu manjual-jual ja bunyinya. Apalagi orang-orang besar tu kan dijual payu, laku dijual. Kisah nang mangaku-ngaku apakah misalnya. Munnya dasar bujur, kada papa ai. Misalnya, misal ni misal nih. Aku ni bahari, jar sidin misalnya. Aku ni bahari alhamdulillah lagi Abah Guru Sakumpul hidup, aku ni bahadam di situ. Aku ni maampari tikar, aku ni manyapui ratik. Itu mun urang bujur kada papa ai bapadah. Ni nang saurang nang kada bujur timbul mangaku-ngaku. Aku ni buhannya alhamdulillah di majelis Guru Sakumpul tu bahari aku ni pang nang tukang surungi banyu. Oh, jar urang. Kau jar urang umur berapa? Aku ja umur hanyar 25 pang. Guru Sakumpul lagi buka majelis, ikam umur berapa? Maka sudah manyurungi banyu. Kan kaya itu, lucu jadinya. Kena dicari urang data-datanya, pas bohong. Berarti ngarannya mangaku-ngaku haja, handak mulia tapi mainjam ampun urang. Nah, jangan kaya itu jar guru, bamudal, bamudal sorangan jar sidin. Nang kaya ulun nih, suah lah tatamu wan Abah Guru? Da suah. Ulun da suah, jujur aja, ulun da suah tatamu lawan sidin. Kanapa? Karena ulun nini rahatan sekolah sanawiyah di kampung, Abah Guru sudah wafat 2005 tu. Da suah tatamu. Lako pang ulun lagi halus pun dibawa ka situ, kada suah jua. Han, kayapa ulun handak bapadah anak murid sidin? Dede, ulun ni mun bapadah murid daripada muridnya sidin, bujur ai. Karena ulun mangaji haja lawan anak murid guru. Guru fulan, guru fulan, guru fulan, anak muridnya Abah Guru. Ulun mangaji ka situ, bujur aja. Mun ulun nang mangaji lawan guru langsung, kadada. Cari ya sanad ulun pian, sanad ulun, ulun ke Guru Sekumpul langsung, mana ada. Karena jalurnya lain, ulun pasti melewati dari guru ulun, guru siapa, hanyar ke Guru Sekumpul, kaitu. Ngalih wahini pian bisa bainjam bigi palir urang tu nah, itu nang ngalihnya. Pakai bigi palir sorang ja pang, jangan han, tasambat-sambat palir lagi. La ilaha illallah. Nah, jadi badusta atas nama Rasulullah, ganal banar dosanya. Yang ke-17, tidak mau jadi saksi padahal ia berhak. Nah, ini termasuk jua nih, urang ni berhak jadi saksi tapi kada mau, berdosa jua. Yang ke-18, berbuka Ramadan atau tidak puasa dengan tanpa uzur. Nah, napa jar urang buka puasa? Anu, kada kawa maarit aku ja beruku ni ja. Itulah alasannya. Kada kawa maarit ruku. Kada kawa maarit ruku, akhirnya buka puasa. Kan aneh nih urang. Jangankan pian nang kaya itu, pian bagawi, bagawi bulan Ramadan lalu pacah puasa, itu pacang dituntut. Dituntut. Sudah tahu pian Ramadan itu kewajiban pian. Kanapa pian bagawi uyuh-uyuh? Mestinya disiasati pang. Jaka batukang misalnya, rajin batukang sehari upahnya 150. Ramadan jangan seharian batukang, satangah hari cukup. Sampai jam 10, jam 11 naik, imbah tangah hari jangan lagi batukang. Karena mun batukang imbah tangah hari bisa pacah Ramadan. Harusnya kaya itu bapikir. Dan nang tukang upahakan tahu pada ini Ramadan, dilarangi pang upahnya. Standar amun satangah hari 75, maka bila Ramadan ulah 100.000 satangah hari. Kaitu urang. Sakira-kira kita nyaman, tukang nyaman. Ni gara-gara batukang saharian, akhirnya puasa pacah. Bujur lah kaitu? Kada bujur, dituntut kena di hari kiamat. Baangkut banih bulan puasa. Mulai subuh sampai kadap. Tahan lah jar urang ikam. Tu pang jah banyu tiga galon aku sangu. Kaya apa ini? Berarti kadada perhatian lah dengan Ramadan. Ayyuhal muslimun, sadarlah kita barataan. Ini kewajiban kita yang datangnya sebulan, setahun itu cuma ada satu bulan. Masa ketika 11 bulan sudah berjalan, sabulan ini kita kada kawa lah? Kan aneh. Sabulan itu kada kawa lah? Mun pian harus bagawi jua, silahkan bagawi. Tapi ingat, gawian itu jangan mahancurkan puasa. Gara-gara bagawi barat pang, akhirnya puasa hancur jadinya, pecah. Kan banyak banar tuh kita manamui nang kaya itu tuh. Sadar-sadar lah orang Islam, sadar-sadar nang kaya ini nih. Silahkan pian bagawi, ulun kada malarang pian bagawi. Mun kawa kada bagawi, bagus ai. 11 bulan dah nabung, jadi sabulanan tuh menikmati hija. Mun kawa kaya itu bagus ai. Berapa anu modal sabulanan di bulan Ramadan? 100 juta jar. Cukup banar. Cukup banar gasan makan, babuka, basahur, nukar baju gasan hari raya, cukup. Ini kisah urang baduit. Ini mun saurang nang papadaannya, apa ngarannya, duit dipapadaakan jar urang tuha bahari. Duit tu dihitung-hitung tatap kada cukup, bagawi ha. Tapi gawian itu jangan mahalangi ibadah puasa kita. Kaitu. Buka puasa tanpa uzur ini dosa besar. Kadada uzur buka. Ku guru aja kada tahan lagi handak bahubungan badan. Buka, ganal banar dosanya. Ganal bangat dosanya. Sadar-sadar kita, di Ramadan haja puasaan tu di Ramadan, masa kada kawa? Ni nah parak sudah nah, 2 bulanan labih saikit. 2 bulanan labih saikit lagi puasaan. Siapakan diri kita baik-baik. Dikaji ilmunya Ramadan tu supaya ibadah kita tu bujur-bujur sah dan diterima. Tingkatkan puasa kita tu kualitasnya. Tadarus kita, baca Quran kita, tarawih kita, sedekah kita di Ramadan tu diperhatiakan. Perhatiakan bujur-bujur. Di Ramadan perhatiakan bujur-bujur, kaya apa ibadah kita, meningkat apa kada, perhatiakan bujur-bujur. Buka puasa tanpa udzur, maka ini hukumnya dosa besar, dosa besar. Yang ke-19, sumpah dusta untuk mengambil harta urang. Nah, hati-hati nih. Kaya apa contohnya? Contoh, besumpah dusta masalah tanah. Besumpah dusta masalah tanah. Dan ini pernah terjadi, dan ini banyak terjadi. Bedusta. Urang bahari, urang bahari itu kalau tanah ni kadada besigil, bujur lah. Urang bahari itu kan, "Ni tanahku," jar urang tuha. "Ni ampunku." Urang kadada basigil, kadada basertifikat. Kalau wahini kan ada sertifikatnya. Bahari kadada. Tanah ni asing-asingnya maakui. Nah, ini ampunku, tajaki ugar. Tajaki pembatas. Nang ini ampunku, tajaki pembatas. Lalu tiba-tiba, tiba-tiba tutuhaannya mati. Tutuhaannya sudah mati. Lalu ada urang nang mangaku-ngaku, "Ini tanah ni tanah kuitanku. Mun kada percaya, mun kada percaya, ini ada saksinya. Mun kada percaya, ini ada saksinya." Lalu naiklah saksi. Tapi saksi tadi ini urang nang badusta. Urang nang badusta. "Demi Allah, ini tanah ampun abahnya si ini. Lain ampun abahmu. Ampun abahmu ni salah tajak ugar. Semestinya ini ugarnya 20 meter lagi ka sana nang bujur. Abahmu ni malalar ampun abahnya." Wah, agak banar naik saksi. Maka baduit ha pulang, didatangkannya pencatat-pencatatnya, diulahakan sertifikat, jadi tanahnya. Padahal hasil rampasan. Bisa lah nang kaya ini? Bisa banar. Badusta bujur nang kaya ini nih. Urang bahari itu kan kadada, surat menyurat tu kadada. Dan ini kita sudah pengalaman menemui dalam kehidupan kita. Ada nang umpat batajak tanah, umpat batajak tanah di tanah paninian, umpat batajak. "Oh, angahnya," jar, "kami umpat najak lah sini." "Iih," jar, jar arwah paninian. Umpat najak. Ujung-ujungnya napa? Akui urang tanah urang. Urang bahari. Paksa diselesaikan dengan cara nang bujur-bujur, diulahakan, didatangkan saksi, sigil, sigil tu ada cuma tulis tangan urang bahari. Lapah mencari nang kaya itu. Timbul datang saksi nang pandusta, "Aku bersaksi," jar. "Ini dasar tanah si anu, lain tanah kuitan ikam." Wah, ganal dosanya nang kaya itu pian. Ganal banar, ganal banar. Kemudian lagi yang ke-20, memutus keluarga, memutuskan keluarga atau silaturahim. Nah, ganalnya dosanya. Mamagat tali kekeluargaan paling ganal dosa jua. Badua baading kada barawaan lagi sampai mati. Gara-garanya napa? Warisan bagacak. Saurang badua baadingannya bakalahi, jaka 10 bakalahi masih ada nang sanak nang lain. Baduaannya bakalahi, bapala. Apa nang dirabutakan? Kabun abah ja sabuah. Jaka kabunnya banyak, 10 kali 10 ja dirabutakan badua baading, handak batimpas. Bungul banar. Ada lah urang kaya itu? Ada, carii ha. Ada. Gara-gara warisan putus silaturahim. Gara-gara apa tapahual putus tali kekeluargaan. Dan ini wayah ini banyak banar nang mamutus tali kekeluargaan. Sehingga jar ulun rajin napa? Wayah ini kaluarga rasa urang, urang rasa kaluarga. Urang pina baik lawan saurang, eh, kaluarga saurang jahat banar lawan saurang. Kaluarga saurang talalu jahat lawan saurang, urang lain baik lawan saurang. Lalu kaya-kayanya orang lain tu dangsanak kita, dangsanak kita ni kayanya orang lain. Ah, banyak banar tu wahini nang kaya itu. Sapupuan-sapupuan kada batahuan lagi. Mamarinaan wan anak kamanakan kada barawaan lagi. Ada nang cucu wan paninian kada bataguran lagi. Sarik lawan nininya, nininya managur inya tarus. Sarikinya, jauhinya nininya. Bungul nini ni jar. Nini sambatinya bungul, malipuk bungul ka muha nini. Jangan dituruti lah, jangan dituruti. Silaturahim tu jaga bujur-bujur. Jaga bujur-bujur silaturahim tu, jaga bujur-bujur. Supaya kita ni ada hubungan yang kuat, kaya itu nah. Pian tu lawan mintuha, mintuha pian tu tatap mintuha pian lah seumuran. Tidak ada istilahnya mantan mintuha, dada. Ai mintuha pian tatap mintuha pian, biar sarak, biar bini pian mati, tatap ai mintuha. Aku guru aja sarak dah lawan ngintu, ya tatap mintuha tu tatap mintuha ikam. Kayapa ikam mestinya lawan mintuha, babuat baik, babuat baik, tatap ai babuat baik. Ada saatnya di mana, ya walaupun kada sama pang lawan saat jadi mintuha kita nang bujuran rahat bini kita masih ada. Ya, tapi kan tatap ada perhatian. Misalnya kita rahatan berbagi apa, kuitan mintuha kita tu jangan kada dibarii. Dibarii jua. Ini mentang-mentang artinya sudah sarak lawan anaknya, sudah cerai wan anaknya, mintuha dianggap musuh. Itu musuhku ngintu jar, dunia akhirat. Kena di akhirat kita batamuan aja di tempat bertimbangnya amal. Umai jurang, kisah agak muha. Handak batamuan mintuha di hadapan tempat bertimbang amal. Kaya apa? Handak bahual pulang kah? Di situ. Baik-baik, baik-baik. Walaupun sudah sarak lawan bini, tetap silaturahim itu terjalin dengan baik. Tetap. Artinya ada silaturahim tu maksudnya tetap disambung, tidak ada permusuhan. Tidak ada permusuhan. Kalau imbah sarak lalu bemusuh, kada kaya itu. Nya wayah ini tu bila imbah sarak bemusuh nang kaya sampai ke akhirat tu pang dah bemusuhnya. Mestinya jangan, barilaan, barilaan tetap. Suatu saat mun ada tatamu bataguran haja, kan kaya itu. Kaya itu nang bagusnya tu urang. Jangan sampai perceraian itu menjadi pemutus silaturahim, jangan sampai. Ya jar ulun, ulun ada tatamu urang. Orang ini handak sarak, dua laki bini, tulakan ke pengadilan agama sama-sama. Mulai rumah dah baniat inya nih, pacang artinya hari ini ketuk palu. Nya laki nyupir. Hari itu tuh, terakhir ketuk palu tuh, asalnya kan inya bapisah rumah kaya itu nah. Terakhir ketika handak cerai hari itu ketuk palu, nya laki ini manyupirakan, nya bini duduk di higa. Nya masih anu, nya barambangan haja semalam tu kan, barambangan haja, belum diputus lagi cerainya. Berarti masih dua laki bini kan? Masih dua laki bini. Tulakan inya ni bemobil, nya laki manyupir. Sampai di halaman kantor pengadilan, nya laki tu bagus banar baucap. Dek, jar nya laki, abang minta maaf lahir batin. Abang minta maaf selama abang berumah tangga dengan adek, mungkin ada kesalahan, ada kekhilafan, dan pastinya banyak. Mungkin nafkah abang kurang, mungkin perlakuan abang tidak baik sama adek. Abang minta maaf lahir batin. Apa jawaban nyang bini? Iya bang, sama-sama. Adek pun pasti banyak salah. Adek pun pasti banyak kekeliruan. Adek pun pasti banyak hal-hal yang kurang adab dengan abang. Adek minta maaf juga ya, lahir batin. Sama-sama bemaafan. Akhirnya nya laki mencium jidat nyang bini. Dicium di sini. Dicium pipi bininya, kiri kanan. Bininya pun membalas, mencium jidat, besalaman, bulak-balik. Turunan sama-sama. Diketok di pengadilan agama, jatuh talak satu. Han, bagusnya bacacaraian nang kaya itu. Bagus kada? Bagus. Artinya tidak ada dendam di antara mereka berdua. Kadada lagi, nah, artinya hari ini putus, habis, selesai. Laki kada pacang maurusi kehidupan bini, bini kada mausik lagi kehidupan laki. Bagusnya urang kaya itu, batatalakan. Han, ulun ada tatamu nitu. Dengan mata kapala ulun, ulun malihat. Di mana? Di YouTube. Di YouTube. Tapi bujuran, kisahnya tuh bujuran memang. Bagusnya jua ulun kaya itu, bacacaraian tuh nang kaya itu. Jadi kadada lagi istilah laki mausik bini, bini mausik laki, dada lagi. Oh, kebetulan lakinya nih handak babini, kada mau lagi mantan nih mausik bini nang hanyar. Oh, biniannya balaki, kada mau lagi mantan laki nih mausik laki nang hanyar. Kenapa? Orang sudah barilaan, kaya itu dong bercerai tuh. Han, ini kada pang. Bila sudah dimulai api, artinya tersulut api, selamanya pacang berapi-api. Itu kada rami nang kaya itu. Baya tak bacaraian, bahualanan, babubukaan aib. Aku tahu ja aib ikam selama lawan aku, aku tahu aib ikam, basasambatan itu kadada selesainya. Sampai hari kiamat bahualanan nang kaya itu ai. Nah, makanya silaturahim itu jaga baik-baik. Jadi dosa besar yang ke-20, nah, memutuskan keluarga atau memutuskan silaturahim. Mungkin situ gin dulu nah. Ini pengajian terakhir kan nih? Ha, kaya apa jar panitia semalam tuh?